Gadong iklogan. Kabil na dyan ti pulbaw. Pulbo. Gadong iklog datan. Tapos, nikan na ulit ti pulbaw. Pulbo. Ay, baka prito na siguro. Ops. Ngimasin. Tapos, imbabad na yung tidanom. Diyaw malagi. Ingkabil na nga pulbaw. Pulbo. Nangalat tilandag. Binugon na lang araw. Ayos ah. Ayos na aramidong kanakan. Tapos binitak na. Oh, nyata na ti aramidon na ito. Inaimas na ti aramidon natin may. Tapos ingkabil na yung timangkok. Oops. Kiniwar-kiwar na mikos. Nyata aramidon ni balawang. Naggala ulit tiklog. Binita-bita na. Oh. Binita-bita na tapos nangalati inapoy nga may sa kaldiraw. Oh, agikirog gata tiramidon na to eh. Nangalati injection, balatan. Sana imposit-sit. Nauman. Ingpa buna amin ang iklogain. Sana minikos yun na po eh. Po, gimasin. Sana ikirog siguro. Inhulma na mait. Inhulma na ti kasana nikan ti butter. Tapos lakik style. Gimasin. Sana yung kabel gente ay steam na siguro. Amait. Kabel na di hulmaan ti dagi klog. Paintin pa buna. Ni. Nagloko atin. Mayat ati preparation mo balong. Tapos nangalati ko Sara. Ano na di ko Sara nga eh. Sauce. Palo nang nasiguro di ko Sara. Tapos nangalati sibuyas, sili, carrots, karni tinuang. Pao. Minikos na sana yung pabaw. Pati ko Sara. Naglalaukan. Mayat Mayat yan aramidin ni kanakan. Tapos inikan na ti magic sarap. Naglalawak ditan. Sana minikos. Sauce. Po. Mayatin. May sa mga panghulman. Yung tiramidon na dito yung may taji ko na. Ay. Kasla cake. Siguro tiramidon na. Sana to in-stem. Di masin. Tapos ay jay. Yung tiramidon na dito nga. Inluto na kas. Ay, siningag. Ingkirog. Pugi, masoy. Minikos na. Sana yung kabil di 1,000 city mil nga pitsay. Sa sinik ka na ti armang. Sauce. Mayatin, pagkarmusaranan kabsat. Gimasin George. Po. Taan eh. Tati mayat nga mga pangbigatan. Gimasin. Kasta ingkirog. May ti proseso na yung kirog Tapos niya tawag na natin ay. Basta ajay.